Bonjour, mesdames et messieurs, bienvenue pou nou emision The United Army Live. Azordi pou le match de Manchester United face à Brentford. Avek nou, pou akonpagn nou pandan sa 1 er tan la, nou ena Mohamed Yassine Edou e Zakaria Diva. Bonjour, messieurs. Bonjour. Bon après-midi plutôt. E nou retrouv zot, nou retrouv zot apre kaziman 2 semenn, hein, nou dernie match, sete fas a Aston Villa. Enn match draw, 0-0. Nou debat enn tigit lor sa match ki nou zwe fas a Aston Villa la. Apre, nou kontign, nou abord nou bann lezot topik. Yassine, 0-0 fas Aston Villa. Tou bann prediksion ti enn defet pou United, nou resi sort laba avek enn draw. Se kanmem pa enn move rezilta, me vi klasman de United, vi rezilta dan Lalig, dan Europa League, nou pou pran li kouma enn move 0-0 fas a Aston Villa. Ouais, Yassine. Sa, bon apremidi. Bon apremidi zot tou, e wi, sa match kont Aston Villa la, enn match, apre ki, be, depi koumansman sezon, nou pas par bann move performans. Be, se enn match ki nou fer draw, dan plas 0 pwin, omwin nou gagn 1 pwin. Ek nou trouv osi lekip finn ameliore an term fason ki bann zwer ti pe zwe, e osi Onana finn fer enn gran match pou kont Villa, vi ki Villa ti home, nou kone Villa an se moman, li pe fer extra bien. Donk, ouais, enn match ki nou bizin dir satisfezan. Li pa totalman, parski nou ti pe atann 3 pwin, me omwin nou gagn 1 pwin e nou trouv osi sertin bann zwer kouma Rashford, tousa, de boul, enn koupe, enn lot tap, enn lot goalkeeper bare. Be, ouais, enn tipe, nou bizin dir, e osi nou trouv Dalot osi ki ti fer enn boul ki ti pe al dan gol, me nou resi tir sa boul la pou nou. 0-0 fas a Aston Villa, Zakaria. Normalman, se pa enn move rezilta, me avek bann move rezilta ki swiv pou Manchester United sa bann dernie tan la, eski twa to pran li kouma enn bon rezilta? E si nou pran li lor level de ki nou ti bizin ete, li enn move rezilta. Me si nou pran li lor the present case, level aktiel ki nou ete, mo trouv li, mo pa pou dir enn bon rezilta, me se enn rezilta, mo kapav dir pa mal plito. Sirtou, mem mo ti dan live, le pre-match live avek Nawezim, si mo pa tronpe. Nou ti pe koz sa sarnie defansif, Evans, Maguire, nou ti pe koz bann problem ki nou pou kapav gagne. Me nou remarke ki zot finn fer enn match kote, sirtou laspe defansif. Laspe ofansif, a kelke tan dan bann match, nou finn gagn Rashford fer bann aksion ase interesan. Me plito se laspe defansif, Jonny Evans, li fer enn extrememan, enn match bien solid, nou kapav dir, e li gagn man of the match, si mo pa tronpe, li, ant li avek Onana, se partaze, me sete plis enn satisfaksion kote defansif. Apar sa, le overall du jeu, sete pa gran soz a tire. Nou tou ti kone Aston Villa, li pou domine a la mezon. Me nou, nou krinn sete sa defans la, me mo trouv defans, nou resi pran enn clean sheet a lexteryer, ki pa enn zafer sinp a fer, sirtou kont Villa Park, nou resi pran enn clean sheet. Mo kapav dir sete enn match pa satisfezan, me sete enn match ki nou ena boukou a aprann osi dedan. Mo fer enn ti detour dan le chat kot nou ena boukou nou bann fans inn fini konekte, kom dabitid, nou ena Vich ki pe dir nou bonzour lekip United, nou ena Tangavel pe dir nou bon apremidi, Tangavel osi pe dir Evans ti man of the match fas Aston Villa, kouma to pe dir, Zakaria, nou ena Marianne pe dir 2-1 United gagne zordi, nou ena Loïc Augustin ki souvan lor nou plato pe dir ki li feeling confident for the win today. Wi, kanmem, zordi kan nou zwe kont Brentford, mem Brentford la, nou dan klasman, si mo pa tronpe, taler nou kapav chek klasman, e mo panse zordi nou oblize pas pou enn viktwar. Nou ena Saoud ki la, pe dir hello team. Ataoula osi pe dir ki panse zordi pou gagne. Nou ena Salim Bangali de la France ki pe dir sa va fer defet pou Manchester United ce soir. Prediksion de Salim Bangali. Salim, si zame to free, to kapav vinn lor nou Zoom pou enn ti moman, pou to donn nou inpe to lopinion, inpe lor United, lor seki pe pase a Old Trafford an se moman, sirtou avek Sir Alex Ferguson ki et anleve de so bann privilez par le board Ineos. Nou ena Sinan pe dir nou, bonzour lekip, mwa mo trouve ena enn kriz ki'nn instale dan lekip, pena enn vre lider. Se vre, nou ena Riyad ki la, nou ena Thangavel pe dir nou oblize gagne zordi pou remont moral de lekip. Mesie, nou koz enn tigit lor Marcus Rashford. Marcus Rashford, nou trouve ki sa sezon la, li de mieux en mieux. E kont Villa, li pa'nn fer enn tro move match, li ti inpe agase kan inn tir li, Zakaria. Ki to panse, Rashford ena enn lavenir a United? Enn kestion bien, bien difisil pou enn repons exak, bien difisil, nou kapav dir. E, li ena lavenir, wi, e mwa, mo kestion, li wi e non. Ena wi avek bann kondision. Si li ena so nonsalans de la sezon dernier, li pena sa lanvi de zwe e kouma bizin ena la, sa se non. Me si se Marcus Rashford de sezon avan, pa sezon dernier, sezon, de semenn, de sezon de sela, enn wi, enn gro wi bizin dir. E mem mo trouv Rashford sa lane la, li'nn koumans lasezon ase pozitif. Sel pwin negatif ki li'nn gagne, se te kan Ten Hag pa ti met li titiler kont Crystal, non, Crystal Palace, se sa. Si sa bout la, mo trouv li fer enn match pa tre korek ditou. Me overall, si nou pran lakantite de match ki li'nn zwe sa lane la, nou trouve ena diferans, si ou get nou bann football lane pase, sa lane la, se de Marcus Rashford diferan. Li tante, li esey met gol, bann drib ki ti aret fer lane pase, tou bann boul ki ti pe gagne. Ouswa nou retourn an aryer, ouswa nou refer lapas lor milie terin. La nou trouv li gagn boul, li rod al de lavan, li rod fer enn drib. E sa se, si nou gagn Rashford ki consistent dan sa sistem la, mo panse li pou enn atou, enn atou bien ofansif pou nou dan lezane a swiv. E sirtou, Marcus Rashford, se enn garson de Manchester United, enn zanfan de Manchester. Alor, mo pans pa, nou, an term de sportif, Manchester, li pou les Rashford ale osi fasil. Mem avek bann gro of, tousa, akoz se enn boyhood of Manchester, alor, zot pou kontign gard sa boyhood United la, sa, lam di klib koumsi, avek bann zwer koumsa. E nou pou ena leplezir akeyir Salim Bengali lor nou plato enn ti moman, li pe esey konekte, misie. Lerla nou pou koz inpe lor tretman anver Sir Alex Ferguson. E vwala, nou resi gagn Salim apre boukou pre enn an de sela, to ti vinn lor nou plato, Salim. Sava? Nou kone ki nou deranz twa inpe dan to konfor. Ditou, ditou. Get sa, mo dir zot laverite, koumsa mo pa kasiet zot. Anmemtan, mo pe ekout zot, parski touzour enn plezir se ekout zot. Anmemtan, mo tipti ek mwa la, li trankil, e anmemtan, mo pe get West Ham gagn bate bef kont Tottenham. Donk vwala, koumsa, mo pe fer tou anmemtan. Wi, nou rapel zot ki West Ham, se to lekip, ki to sipoze, Salim. Li vre, li vre. Vi ki nou gagn tan, nou kone nou pa pou gard twa tro lontan. E dernie news nou trouve dan lasemenn, se Alex Ferguson, inn et anleve de so bann privilez par le board. Twa, ki to panse lor la? Zot kone, zot, mo pran zot exanp la, ki, swa zot ki pe anim sa chat la, swa bann dimoun ki lor sa chat la. Si zot kontan Manchester United zordi, si zot ena sa mayo Manchester United la lor zot zepol, se parski United inn gagn boukou tit. Se parski United inn gagn reyonnman an Erop e mem dan lemond. E gras a ki dimoun United inn gagn sa reyonnman la dan Lerop, dan lemond? Nou kapav dir seki nou le, nou kapav, e nou fwa kritik li osi, Sir Alex, li pa fer tou parfe, evidaman. Me Sir Alex kapav dan bann pli gran dimoun ki inn kote dan listwar United ziska ki sa lemond la fini, koumadir, mo le dir. E fer sa, sa dimoun la, wi, bizin touzour fer atansion kas ki nou depanse, tousala. E, me san riye, parski ki Ineos, 2, 3 milion ero ou pound, mo pa'nn get bien, akoz sa ki Ineos pou gagn extra problem, akoz sa ki Ineos pou an bankrout, e, aret manti. Ineos, pou mwa, inn fer enn gran erer, e enn erer, ankor enn fwa, sinbolik. Parski Sir Alex, li ena enn tel gran respe, enn tel ora opre bann siporter, e pa bliye, zordi, nou ena enn lekip United ki pa bon. Sa, nou bizin admet, antouka, ki dan bann rezilta vreman pa bon. E si bizin omwin resi gard enn tigit sa kiksoz pase la, sa kiksoz ki vinker la, sa kiksoz ki rapel ki United ti enn gran kiksoz, be Sir Alex li la. Alor, enn lot, mo kapav tann sa argiman la. Enn lot pou dir, be, zisteman, bizin tourn sa paz la. Bizin al ver lavan. Bizin aret avek sa bann kiksoz la e bizin tourn konpletman paz la e tourn Sir Alex e al divan. Wi, me United, non, se enn lekip ki ena respe. Nou, bann gran lekip angle, United, Liverpool, bann lekip koumsa, zot ena respe pou bann ansien. E United sanse li ena respe pou bann ansien, me la, avek sa, pou mwa, li pena respe pou so pli gran ansien. Non, United, pou mwa, e Ineos inn fote boukou. Non. Me to panse, parski nou get sa dernie 12 an, seki pase la, Sir Alex Ferguson ti ena enn linflians negatif lor seki pase dan lekip. Se pou sa ki zot inn ekart li. Zot dir sa, eski vre? Mwa, mo kapav dir zot, kan li ti fek kit United, fek kit United antan ki manager prinsipal, li ti pe kontigne donn so lavi, donn vreman so lavi. E zot ena rezon, parski, par exanp, kan Moyes, David Moyes, ki ti premie antrener ki ti siksed Sir Alex, be lerla ti ena boukou, ankor enn fwa, Sir Alex ki ti pe souvan vinn dan vestier, souvan koze, souvan. Be, enn moman, e sa li vre, to'nn aret vinn antrener. Donk, to bizin sorti, to bizin, antouka, sorti depi vestier. Donk, mo kapav konpran le sa ki ti sa, e o debi, apre 1 an, 2 an, 3 an, ok. Me aster li pa fer koumsa. Sir Alex, deza, zot kone, li gagn problem sante osi. Donk, li pa kapav fer otan ki li fer avan. E a enn moman done, li la sinbolikman. Ankor enn fwa, se pli gran dimoun ki existe dan listwar Manchester United, kapav, anfin, dan bann pli gran dimoun. Ou pa kapav met li deor koumsa. Ki zour kan, parski enn zour pou arive kan li pa pou la ditou, Sir Alex. Pou rann li enn gran kiksoz, enn gran omaz, tousala. Wi, me zordi deza, la, zot pe imilie Sir Alex. E sa imiliasion la, mo espere, e san riye, pa ou kapav fan, pa fan. Mo espere zordi ki bann fan e bann siporter United dan Old Trafford pou ankoler, pou met bann bandrol, pou fer konpran ki sa enn erer, a mon sans. Zot kapav dir, ankor enn fwa, apre 1 an, 2 an, Sir Alex, li ena so inflians. Zordi, li pena otan inflians. Manti. Donk, non, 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 non. Ineos inn donn Sir Alex kas la, mo espere vreman pa sa, ki zot oule tourn enn paz. Me ki tourn enn paz? Eric Cantona inn koze, ena 3, 4 zour la, kan inn arive, li inn zour bann board, avek so bann mo, hein, li inn zour bann board Ineos, tousala. Mo pa ti pou dir sa koumsa, me mo dakor avek li, biensir. Nou koz enn tigit lor Erik ten Hag, Salim. Oh la la. Avan, Alex, Alex inn deor pli. Ah, finalman, se Alex inn al deor pli vit ki ten Hag. Bon, ti panse ti pou lekontrer. To fek dir nou ke zordi United pou gagn bate. Me an ka de defet zordi, to panse Erik ten Hag pa pou la dan le semenn a venir? Kouma to trouv so lavenir a United? Nou bizin koz seriezman. Mwa, mo dir zot laverite, mwa, ti panse Ten Hag ti pou deor bien avan. Mo dir zot laverite. Alor, mo'nn tann zot, ena 4, 5 minit koz sa match kont Villa la, parski kont Villa, United pa gagn okazion. Me United, defansivman, inn fer so travay. Donk, resi fer sa skor la kont sa Villa ki bon, Villa extra bon, pa perdi kont Villa, se vreman enn vre performans. Lor sa, pa kapav dir lekontrer. Aster Ten Hag, e nou bizin koz serye osi. Depi debi lane, United pa bon. United, depi, mo krwar, enn 35 bann ane, pa'nn fer enn osi move debi sezon. Kouma dir, kan li ti a 2 pwin, a 3 pwin. Depi 35 bann ane. A enn moman done, ena zwer ki pa bon osi, hein, pa zis bizin pwint didwa Ten Hag e dir ki Ten Hag so fot. Me a enn moman done, be, zot kone, mem kan bizin sanz enn kiksoz, kisannla ki nou sanz an premie? Coach, manager. Aster kan? Zordi ena enn defet kont Brentford. Mwa, pou dir zot, deza ti bizin sanze avan, me ankor plis dime. Aster, kisannla pou pran so plas? Van Nistelrooy, ki li, li ena enn respe, ek bann siporter respekte Van Nistelrooy kom pa posib. Mo krwar nou dakor lor la. Aster, Van Nistelrooy, li ena boukou respe osi pou Ten Hag. Eski li pou dakor siksed a Ten Hag, an ki li ena enn gran respe, me bann siporter kontan li? Ou aster, eski zot al pran enn lot coach, me aster lot manager, parski bizin enn bon, pa bizin enn David Moyes. Problem, Tuchel ki ti kav bon, be, Tuchel pa la, inn fini avek lekip Angleter aster. Donk, ki zot ena, non, Conte, li pa la, Mourinho, e nou koz serye. Zordi pena bann boukou, boukou, antouka, gran non, kouma dir. Zidane, me Zidane, li pa ale Langleter. Sa enn problem. E problem osi, bon, si zot met Ferguson deor pou 2 milion, mo rapel ki Ten Hag, si zot met li deor, li apepre kout ant 16 ek 17 milion. 17 milion, wi. Donk, si sa kont osi, zot pa pou met, anfet, si kas la konte, zame Ineos pou met li deor, anfet, sa ki problem la. Me san riye, kan mo pe get jeu United, Ofansivman, pourtan zwer, Højlund, Garnacho, Rashford pe koumans revinn bien. Bon, Bruno Fernandes, depi debi sezon, mo pa konpran ki li pe fer. Bon, sa ankor enn lot kiksoz. Me ofansivman, ou pena zwer vilin dan United, sa, nou dakor. Me kan mo get Brentford so organizasion, e la mo pe koz seriezman, Brentford so organizasion, Bryan Mbeumo, deki li tous enn balon, Bryan Mbeumo, li boukou tro for. Sorry, mo pe gagn boukou per pou United. Pa bliye, le kat dernie match, Brentford inn met enn gol a sak fwa le kat dernie match avan 75 segond. 75 segond, hein, mo dir. Le sak match. Donk, fer atansion, premie minit, premie minit 30, parski a sak fwa, bizin rant bien avek Brentford, parski sinon, ou kapav fini ankes enn gol. Me san, e kan pe get organizasion Brentford, kan pe get organizasion United, mo pe gagn boukou per pou United, e donk, o final, boukou per pou Ten Hag. Me aster, eski Ineos pre pou met 16, 17 milion ero lor latab pou met li deor? Sa ankor enn lot. E apre, ankor enn fwa, apre ka sa, se kisannla pou ranplas li? Sa ankor enn lot problem. Parski zordi, kan nou pans bien, nou tou, e kapav dan chat, zot kapav dir ou pa, me ki vre non ki disponib, ki enn non serye, Van Nistelrooy, alalimit, parski linn fer so prev osi kan li ti dan PSV Eindhoven, me pena kapav otan non ki disponib. Me, Salim, eski Ineos pe fer lesoz diferaman? Parski kan nou get dernie 12 ane, lor trwaziem sezon, tou bann lantrener inn et mi a laport. Eski nou pa pe dir non, nou donn sa lantrener la enn trwaziem sezon, bliye rezilta, nou esey fer lesoz diferaman? Eski li posib sa? Alor, sa, seki la to pe dir, mo dir, ok, me a se moman la, ki li dir li? Ki li dir li manier kler, ki bann siporter tann sa manier kler, ki zot dir, écoutez, messieurs, dames, cette troisième saison, c'est une saison de transition pour nous en tant que propriétaires, donc on va tenter des choses, mais Erik ten Hag est là pour du long terme. Si zot dir sa diskour la, nou fer ok, nou kapav dakor, pa dakor, me mwa zot dir sa diskour la. Zot pa pe dir sa diskour la. Zot tande, Ineos pa'nn dir sa ditou. Ineos, okontrer, pe dir, nou la, me nou le gagn bann kiksoz, anfin, nou le mont ase vit, fer bann kiksoz ase vit, gagn ase vit, tousala. Ineos koz koumsa. Donk, si Ineos ti ena sa diskour kouma to fek dir, mo dir, ok, non. Ineos, okontrer, li ena enn diskour ase pozitif, optimis, a kour, mwayin e long term. Donk, a enn moman done, swa zot ena diskour tranzision, swa zot ena diskour direk, me zot pa kapav ena toulede diskour ou enn diskour e fer lot manier. Sa ki problem la. Salim, mersi boukou a twa pou to ti intervansion dan nou ti plato, parski to ti kouma enn gran plato. E sinon, to ena enn mo lafin, enn mesaz pou nou bann fans, bann Morisien an zeneral? Non, seki, antouka, mo kontigne dir zot, parski mo swiv tou bann fan morisien, ki swa pou Manchester United, pou Liverpool, kontigne ek sa pasion la, kontigne swiv sa, notaman lor Kanal. Nou esey retransmet sa pasion la osi lor nou lantenn. E, we, pou bann fan pli spesifikman United, gard espwar, parski sa mayo la, sa logo la, li enn logo e enn mayo apar. E sa mayo la, li pa kapav ale, li pou reste mem sa mayo la. Me bizin ena pasians. E sa ki ena fwa dan football, kiksoz ki pli difisil, ki pli presie. Pa kas, pa zwer ki zot aste, me pasians ki bann siporter, bann dirizan, bann antrener bizin ena, e pasians sa, sa ki ena plis valer e ki ena difisil ena fwa pou gagne. Mersi boukou, Salim, pou to intervansion. Bon week-end a twa e plezir pou retrouv twa prosennman lor nou ti plato. Mersi. Bye. Bye bye. Ale, bye bye. Dezole, Yassine ek Zakaria, nou resi gagn Salim apre enn an, enn an. Me mo les twa, Yassine, donn to pwin de vi lor seki, an zeneral, seki Salim fek dir nou, ki twa to pwin de vi lor la? We, mo rezwenn Salim konpletman. Dayer, nou ti pe diskit sa dan nou forum, kouma tou bann fans United kone, nou ena enn forum kot nou diskit bann football. Be, mo rezwenn Salim lor konsernan Sir Alex Ferguson. Seki Ineos finn fer, se enn totalman mank de respe anver enn gran coach, pli gran coach, pa selman pou Manchester United, me an Angleter osi. Parski pa finn ena enn coach ki'nn amenn otan trofe ki Sir Alex Ferguson. Be, sa se enn, kouma nou dir, mo pans Salim inn dir preske tou lor konsernan Sir Alex, enn antrener kouma li, la dan so prezans, nou mank li enn respe parey, apre lerla demin, kan li pa pou la, li pa pou nepli parmi nou, lerla nou pou fer bann gran, gran omaz, be, se enn erer kapital ki Ineos finn fer. Sinon, konsernan Erik ten Hag, Wi, Salim ena rezon, si nou fer li ale, nou pou perdi plis ki seki nou pe pretann ki nou pe perdi avek Sir Alex Ferguson. Me osi ki nou pena, azordi, nou pena bann swa osi, ki bann antrener ki kapav ranplas Ten Hag, parski Thomas Tuchel, li fini al avek lekip Angleter nasional, e bann lezot antrener ki pou ena osi, kouma, mo pa krwar Zidane pou rod vini, e bann lezot antrener osi. E nou pena swa apart ki nou bizin atann enn tipe kouma lekip pou ete, me selman, la osi, tou depan performans, lekip osi bizin revinn lor so bann performans, koumans gagn bann match. Parski plis nou perdi match, plis nou fer match draw, nou pou desann plis lor klasman, parski bann lekip ki lao nou, bann la pe kontign gagn, zot pe kontign zot bann performans, zot pe gagn match apre match, e zot pe fer viktwar, zot pe fer draw. Me selman se nou ki pou desann oba de klasman. E sa pou ninport ki fans United, se enn moman tre, tre difisil, kot nou pou trouv nou lekip oba di klasman. E la kot nou ete, nou pa pou ena swa ki nou bizin ena enn tipe pasians. Be, mo espere li sa, nou pasians azordi, nou gagn sa match la kont Brentford. Me osi, Brentford, kouma Salim inn dir, Mbeumo, enn zwer bien, bien danzere, e ki dan sak bann match ki Brentford finn zwe, li finn met enn bi, li skore bann premie segonn mem. Vwala enn tipe. E zordi nou pe gagn boukou aparision sirpriz, hein, nou gagn Saoud osi ki pe rezwenn nou, me mo les Zakaria donn so lopinion, an zeneral, mo pa konn parski misie Saoud inn rantre, donn li laparol. E mo rezwenn Salim e mo panse laplipar nou bann fans, mo panse li dakor ki lafigir anblematik de Sir Alex Ferguson, nou pa kapav tret li koumsa. Me mwa, seki pli agas mwa, se le timing di travay. E dan le kominike, inn mete ki Sir Alex li pou aret so fonksion de manazerial, de anbasader a la fin de la sezon. Me poukwa anonse sa mintnan? Kom nou lekip deza dan enn Titanic ki pe al kraze, kouma nou dir, avek tou so problem, coach ki so laselet, nou ti kapav atann lafin lasezon, nou anons sa, e petet lafin lasezon avek bann seri viktwar, ouswa bann, kot nou ti pou arive dan bann koup, swa dan lalig, nou ti pou pran li enpe diferan. La, nou deza ena bann problem ki alantour nou, e nou koumsi nou, INEOS, parski li pe diminie le problem, li razout enn presion dan le sistem. Sa se mo premie pwin de vi de Sir Alex Ferguson, parski nou, tou fan Manchester dakor, li pou res le figir, le pli gran figir anblematik di klib. Parski sa kantite sikse ki li finn amenn nou la, bann zenerasion ki avan nou, mwa ki bann zenerasion ki vinn apre, nou kontan le football, nou kontan sa lekip la plis atraver Sir Alex Ferguson. E mo pa, li pa merit sa tretman la, kouma dir Cantona, mo pa pe rapel le tweet an konple, li dir, Sir Alex, ziska li mor, li gagn kontrol seki li anvi dan Manchester. Sa montre twa ki kalite linpak li finn fer dan Manchester United. E pou azordi vinn fer sa, mo pa trouv sa enn zoli zafer. Se vre ki petet, mo pa dir ki demin nou fer sa, nou pa pou avanse. Petet ki nou pou avanse, me mwa, mo plis pa kontan le timing ki nou fer li. E deziem zafer, se Erik ten Hag. Mo panse, kouma nou dir, kont Aston Villa, se deza koumsi enn deadline. Nou resi fransi Aston Villa avek enn 0-0. E mo panse sa bann match ki pe vini la, se bann match ki bann la pou ziz li enpe. Me mwa, touzour, mo believe ki bann la pa pou sak Erik ten Hag, parski pwin ki mo ti lanse la dernie fwa, INEOS inn fini met enn linpak sir sa sezon la. E kouma nou pe dir, si Ferguson, nou pe fer li arete pou 2 milion, mo pans pa INEOS pou met kas, pou met 17 milion pou fer ten Hag ale. Wi. E nou les Saoud, mo kone li anvi reazir lor sa parti Sir Alex Ferguson la. Mo zis rapel zot ke Sir Alex inn ekarte de lekip premier e osi le board osi pena drwa integre vestier dapre bann dernie news seki nou gagne dan lapres. Alor, sanksion la, se pa sinpleman Sir Alex, me osi bann dimoun otour di board pena drwa dir Erik ten Hag ou bann zwer avan match ou pandan la mitan, zot pena drwa rant dan vestier koz ar bann zwer. Sa wi. Salut zot tou. Bon, mo ti pe dir bonswar, bonzour plito, telman nou abitie fer live aswar. Mo zenerasion Nawez, mo panse ki nou tou ena enn gran respe pou Sir Alex. Me mo zenerasion, nou ena ankor enn pli gran respe pou Sir Alex, parski nou vreman, nou konn enn tipe sa period krez la. Apre, nou koumans swiv United vreman, kot lekip inn pick up e sa inn dire 20 an. 20 an de non-stop. Zakaria inn dir boukou kiksoz ki mo ti dir dan le forum. Linn koz sur le timing. Pou mwa, le timing, mo pa konpran ditou. Parski si la, atann kan lekip inn pran enn sertin ritm, le soz mie, ou mem ti kapav atann lafin lasezon kan lalig inn fini pou anons sa nouvel la. Aster mo trouve ena kanmem, nou respe lopinion de bann lezot fans ki dir enn top desizion, Sir Alex ena tro danpriz, et cetera. Me mo ti anvi zis rapel zot enn zafer, si nou krwar ki Sir Alex ti ena otan danpriz ke sa, mo pa krwar Moyes ti pou gagn enn trwa kar sezon inikman. Si Sir Alex ti osi ena linflians sur lekip, mo panse li ti pou fer ki Moyes res dan so pos, donn li ankor plis letan. Sa, se te zis enn ti parantez. Mwa, mo extrememan desi de sa fason de fer la, me anmemtan, nou trouve ke otan ki nou vreman enn fan, nou kontan nou lekip, me eski sa lekip la ena enn sertin lam ki ankor inn garde zordi? Mo refer mwa enn lot ka, biensir, Ineos pa ti ankor an plas, se David De Gea, lafason ki linn ale. Eski zordi nou lekip ki nou tou kontan, eski li vreman sa lekip ki nou kone, ki nou kontan dezane de sela la? Mo panse nou perdi enn parti lam nou lekip, parski, kouma Cantona inn dir, mwa, mo dir li osi, se ke pou mwa, Sir Alex, nou kapav donn li pansion la ziska li desede, hein, parski li, se le minimum ki nou kapav donn li, parski United, li seki li ete zordi, nou kapav dir se boukou gras a sa boug la. Extrememan desi. Apre, sur le ka Ten Hag, an kelke mo, Nawez, mo dir zot ki pou mwa, mo ti fer enn ribrik, kouma zot kone, de semenn de sela, pou mwa, le board inn konpletman fane lor sa size la. E se definitif, nou pou ris ek Sir Alex avek Erik Ten Hag ziska lafin lasezon. E kouma Zakaria inn dir egalman, se ki li paret ki board inn desid pou bril sezon la. Me anmemtan, bril sezon la, kan to bizin larzan, si to pa kalifie pou Champions League, li pou bien komik sitiasion la. Vwala. Zis mo prezant zot enn ti exkiz, e mo trouve ena enn ta lefe lalimier lor mo figir, mo pou sey regle sa enn kou la. Wi, si to ti kapav regle sa, silteple, sa. Mo lir enn tipe seki ena dan le chat konsernan Sir Alex, misie. Mo trouve ki Kevin pe dir, mo panse ki se enn desizion alamikal avek Sir Alex Ferguson. Mem si Sir Alex Ferguson res le pli gran, mo panse, figir anblematik de United. Pou mwa, se enn mank de respe anver Sir Alex, seki Nasser pe dir, Kevin pe dir, Sir Alex Ferguson ti ena inflians, sirtou avek interview Ole sur Overlap, kot li ti dir, presion Sir Alex Ferguson mete pou lazestion de CR7, sa osi se vre, hein, parski, e nou kapav dir enn desizion, hein, sa, wi, mo ti anvi revinn lor la. Kan lekip pe revinn o top, bon, pa o top, si pa pe al challenge lalig, me nou, avek Solskjaer, Sir Alex Ferguson fer amenn Cristiano Ronaldo retourn a United e apre nou konn laswit, kot Solskjaer mem vinn dir ki petet ki si Cristiano Ronaldo pa ti vinn a United, so lekip ti pou compete. Eski sa bann desizion ki Sir Alex inn pran dan lepase la, sa pe zwe kont li zordi, Saoud? Zis mo rebondir enn kou, Nawez. Ole osi dan so interview, Ole Overlap, kouma to dir, li dir ki desizion pa ti inpoze lor li, ki li si ti parti prenant de sa desizion la e ti konpletman dakor. Mo sir, kouma to dir, ki Sir Alex ti ena enn linflians lor sa desizion la, me swa zot tre diplomat e tre politisien, me Ole osi inn asim ki li ti parti prenant de sa desizion la. Aster sa inn mal tourne. To kone, mwa, mo pou dir twa, lor sa desizion de CR7 la, mo gro repros a CR7, se sa interview ki linn al fer, kot li, sete pa le moman. To ti ankor a United, sete pa le moman de al, kouma nou dir, lav sa linz sal la. Pou mwa, mo gro repros, se sur sa. Mintnan, eski sportivman, seki CR7 inn dir fos, seki CR7 inn dir pa tenir larout, mo pa pou dir time will tell. Mo panse time has already told us ki ti ena boukou de verite dan seki linn dir. Parski nou get leta de lekip, CR7 inn ale fer enn sezon edmi zordi. Dan ki leta United ete. Alor, otan ki, ok, Sir Alex inn ena petet enn linflians, definitivman, me li paret ki li pa ti tousel lor sa desizion la. Me dezieman, le problem CR7 inn vini, inn kre osi, wi, li fors so depar, li pa ti bizin fer li, Me sportivman, nou ena enn gro problem dan lekip e enn sezon edmi apre, nou touzour dan lamem sitiasion. E maybe worse. E Zakaria, le board avek Ineos inn kre pou rezoud bann problem ki gagn dan lepase. La, pou zot, Sir Alex Ferguson ti enn problem. Me presion lor zot la, si zame pa deliver dan le de, trwa prosenn lane. Mo panse bann fans pou tap lor la ki, wey, inn tir Sir Alex Ferguson, mem sa rezilta pa vini la, la zot pe met zot sou presion. Zis mo razout enn ti pwin lor sa, lor Cristiano Ronaldo. Donk, nou pe koz sa interview Sir Overlap la, si mo pa tronpe. Olie dir, enn de bann rezon ki United inn pli rush pou amenn Ronaldo, se parski ti ena bann kontak avek Manchester City, nou vwazin. Alor, sa finn plis met dan labalans pou fer larive de Cristiano Ronaldo. Mintnan, nou pe koz Sir Alex Ferguson, mo panse, bon, mo dir ena enn inpak negatif, non, lwin de la, me Sir Alex Ferguson, lafason li ti pe manage so lekip, lafason li ti pe amenn so lekip, se te koumsi lekip ti pe zwe le football pou Alex Ferguson. Kan nou get bann match, li met Fabio de kote drwat, milie terin, li met Rafael, li met, mo krwar, sink a sis defanser dan enn match e nou dominn le football. Se te plis le football, li pou Sir Alex Ferguson. E de nos jours, nou pa gagn bann lantrener ki, si nou pran nou dernie 10 lane, nou pa finn gagn bann lantrener ki kapav met sa kalite football kot bann zwer, li pe miy sa mayo la sir le terin, li pe donn afon. Alor, mo pa kone si zot inn fer pran desizion la, parski bann lantrener la pe rod gagn sa linpak la, zot pa pe kapav gagne parey kouma saf, je sais pas, me ziska ler mo pa tro dakor avek sa desizion la. Mintnan, to pe koz Ineos, e se vre, zot met lapresion lor zot mem. Enn, zot pe gard Ten Hag, kouma nou pe dir, petet zot inn fer linpas lor lasezon, me si nou pe kontign gagn bann defet, kouma sa ou inn dir, nou pe fer linpas. Me selman nou bizin gagn larzan. Si nou pa rant dan top 4, kot nou pou gagn finans? Alor, zot bann aim inpe kontradiktwar. Nou anvi fer linpas lor lasezon, selman nou anvi gagn plis de finans. Nou pe koup Sir Alex Ferguson so travay pou 2 milion, selman nou ena posibilite pou met sak Ten Hag pou 17 milion. Ena boukou de kontradiksion dan so bann aim, kouma mwa Salim inn dir o debi, li bizin stick li dan enn sel pozision. Ouswa nou koz pou lavenir, 3, 4 an, nou pran li peti a peti, nou ale, ouswa nou rod le sikse ase imedia. Me Yassine, kanmem, Sir Alex ti dan Executive Board of Directors, setadir li ti ena le mo a dir, posib inn gagn clash ant bann board Ineos avek Sir Alex ki inn amenn sa rezilta la. Wi. Bon, kapav, posib, kapav finn ena enn gagn clash ant board exekitif avek Sir Alex, me selman, mem kalite diskision kapav gagne, me fason ki inn tret le ka de Sir Alex, mo pa trouv, li pa enn fason korek anver bann, se enn mank di respe avek pli gran antrener de Manchester United, e kouma Salim tousala inn dir, ek zot tou, nou tou ki pe dir isi la, aura mem de Sir Alex Ferguson, so prezans, li fer enn inpak. Malerezman, avek bann zwer petet ki nou ena zordi zour, li pa pe reflekte enn tipe, kapav ena bann sertin bann zwer ki pe zwe pou lekip, me selman pa tou ki pe resi mouy le mayo, kouma Zakaria finn dir li, nou pena sa bann zwer de sa tranp ki nou ti ena alepok Sir Alex Ferguson, me selman, pe inport ki kalite diskision li kapav finn gagne avek le board Ineos, me zot ti bizin respekte li parski se enn pli gran antrener, me fason ki zot inn fer li, li pa korek ditou. E biensir, la si Ineos pa sanz ladonn, be pou ena enn enorm, enorm presion anver Ineos, parey kouma nou konn presion ki ti ena kont Glazer. Me kelkepar, kouma dir, Glazer, kan li fer Ineos vini, li ena inpe fer enn sort, kouma dir, li kalme bann fans. Alor, sa finn montre enn nouvo sistem Ineos, donk nou pe fer tou bann fans atann e pran pasians ek gagn inpe konfians lor Ineos. Me aster si Ineos pa pou deliver, pa pou amenn rezilta ki tou bann fans de United pe atann depi dezane, dezane. Me la, aster kot pou ena enn bann protestasion kont pa zis Glazer, me protestasion pou vinn lor Ineos osi, sa kout la, kot nou kapav trouv bann fans pou koumans debark dan Old Trafford e pou koumans manifeste kont Ineos. Mesie, nou pou bizin move dan le match fas a Brentford, hein, kanmem. Nou a 20, mem pa, enn 20 minit, mem pa 20 minit, hein. Avan match koumanse, nou ena Andre Onana dan poto, Diogo Dalot pou zwe kote drwat. Kouma zot kone, Mazraoui inn fer enn ti loperasion e li indisponib azordi, li indisponib pou sa match la. Mem li lor ban, hein, li lor ban, hein. Diogo Dalot, De Ligt, Jonny Evans, Martinez, Casemiro, Eriksen, Garnacho, Bruno Fernandes, Rashford, Højlund. Kouma zot pe trouve, Mazraoui dan substitute, nou ena Ugarte, Bayindir, Zirkzee, Antony, Amad Diallo, Fletcher, Jack Fletcher, c'est le fils de Fletcher, si mo pa tronpe, zot konfirm mwa sa, nou ena Wesley e Lindelöf. Saoud, mo panse ti anvi razout kiksoz lor Zis rapidman, Nawez, mo dakor, twa, mo kone nou pe sanz size. Zis mo ti anvi dir de trwa mo rapid sur le board. To kone mo ti tre kritik anver le board sur la desizion de Ten Hag, me mo panse nou tou inn tro, kouma dir, avek marse transfer, kouma dir, nou dres bann lorye a Ineos, ek zot extraordiner, zot tou zafer mari zoli avek zot. Me seki nou pa bizin bliye, mo ti explik sa boukou Yassine, se ke se enn biznes. Zot vini pou zer enn biznes, zot investi plis de 2 miliar, se pa pou vini pou fer sosial, se pou gagn kas. Enn deziem pwin ki nou bizin pa bliye, nou ena enn gro proze, e li paret ke le proze se konstrir enn lot stad. Pa bliye, Arsenal ti pas par la kelke zane de sela. Kan si Ineos al de lavan avek sa, zot pou realize ki pou ariv United an term d'investisman lor bann zwer, d'investisman sur boukou de soz. Sa politik form bann zwer la, li osi dan enn politik boukou pli long term, se parski pa pou depans larzan dan le fitir, hein. Pa bliye ki nou, ek tou sa move Ineos pou fer la, se vreman enn politik dosterite, kouma nou dir, ki pe atann United, parski zot pe zer enn biznes e zot bizin fer friktifie larzan dan enn biznes. Zis enn ti parantez, nou tro krwar Ineos, wa, bann mazisien, et cetera. Non, se pa ditou le ka, se bann biznesmenn ki vinn a United. Pou razout a sa, a seki to pe dir, Saoud, nou kone nou pe al ver enn petet konstriksion ou refurbish stad Old Trafford, peu importe. Me kapav Sir Alex Ferguson ti pou met bann, pe met sertin bann baton dan larou kot Ineos anvi, non, zot anvi pran bann desizion par zot mem, pa tou desizion bizin gagn approval Sir Alex. Petet akoz sa osi, zot pe get lavenir, zot pe get investisman, kouma to dir, zot met pre 2 miliar ki zot pey a bann Glazers, zot pa'nn investi dan le klub. Me petet zot pe get vreman lavenir, me kouma zot dir, kouma Salim osi dir, Sir Alex Ferguson res Sir Alex Ferguson, li merit tou le respe de tou bann fans, de tou le mond, e san Sir Alex Ferguson, nou klub pa ti pou a sa nivo la. E petet zot ti kapav fer li dan enn lot fason a lafin sezon, fer li enn fason pli, a lafin sezon, mo panse bann fans ti pou dizer li pli fasilman, kot, we, lafin sezon, Sir Alex Ferguson, li desid pou arete, ekarte inpe de Manchester United, mo panse bann fans ti pran li inpe mie. Be, res avan nou gete lavenir ki pe dir nou. Vwala, nou ena line-up, Zakaria, kouma nou dir zot, nou ena Andre Onana dan poto, Diogo Dalot, De Ligt, Jonny Evans, Lisandro Martinez, paret ki pou zwe arier gos, nou ena Casemiro, Eriksen, Garnacho, Bruno Fernandes, Rashford, Højlund. Si nou konpran bien, eski se Eriksen ki pou rant lor nimero 6 an milie terin pou donn sipor ou Dalot? Nou pou get sa de pre. Me Zakaria, touzour nou problem lor kote gos, nou pena arier gos, nou ena Shaw avek Malacia ki touzour indisponib. Ki to panse lor line-up dozordi e ena bann dimoun pe predir ki an ka de defet zordi, Erik ten Hag out. Les semaines se passent, les semaines se ressemblent, je veux dire. Kan nou tann sa bann koze la, ki pou arive apre match, Ten Hag pou la, ou pa pou la. E nou pe koz Ineos, e pli gro esek de Ineos, nou post-season, pre-season, je veux dire, se ki nou pa'nn pran arier gos. Nou bizin fer le rapel ki nou ti kone Shaw blese tre frekaman. Malacia ti ankor an staz de reabilitasion. Nou pa kone kan li pou pare, e nou pa'nn met, pou pran enn arier gos. Se vre ki Mazraoui e Dalot, nou kapav intersanz zot pos, me zot pa alabri de blesir. Get la nou tou, Mazraoui finn gagn enn ti blesir, mem si li sur le ban. E sa, se touzour le pwin nwar, pwin nwar ki mo pa konpran kifer nou kapav investi dan arier santral, dan lezot pos, me nou pa kapav investi dan arier gos. Sa, se le pwin nwar. Mintnan, zordi, le line-up, mo panse se enn bon line-up parski, kouma nou tande lasemenn, Mazraoui ti fer enn ti operasion, si mo pa tronpe. Alor, kom mezir de prekosion, li bizin met li sur le ban. E Evans, li fer enn match siperb kont Aston Villa. Alor, otomatikman, Evans, li rant dan le sistem. Zis ki, savedir nou pena Evans e De Ligt ki, mo krwar, zame zot pa'nn zwe ansam as starting line-up. Mo espere lakoordinasion va et fe. Me mo still pa believe sa sistem ki Ten Hag, mo espere li pa zwe sa, me nou kone li pou fer li. Sa sistem ki Dalot ouswa Martinez ki pou rant dan le milie de terin la. Mwa, mo still pa believe dan sa sistem la. E mo espere, kouma Salim Bengali dir, Brentford pe met gol sak fwa dan so premie 2 minit. Alor, mo espere ki nou koumans ase solid e nou pa ankes gol vit avek sa sistem ki nou pe mete la. Parski kont Tottenham, bann gol ki nou ankese, li o debi mem. Van de Ven pran boul, rant dan le kare. Kont, mo rapel kont Liverpool osi parey, nou ankes bann gol ase rapid. Mo espere ki sa pa arive azordi. To'nn soulign le pwin, nou pa'nn aste aryer gos, pa kone pou ki rezon, me nou'nn fer enn ti request avek Misie Moustache pou retriv bann call ki'nn fer ant Erik ten Hag e Ineos pou kone kifer pa'nn aste aryer gos, nou pe atann bann recording la. E Yassine, ki to panse lor line-up? Atansion, nou live bann, hein? Wi, se twa, Yassine, dir nou inpe ki to panse lor line. Bon, line-up azordi, mo trouve enn bon line-up, bann zwer ki ena, me selman, tou bann match li resanble, anfet. Tou bann match, bann line-up ki nou mete, nou kapav trouv li bon, me fode ki tou bann zwer zot performan lor terin, parski se sa, li linportans de bann zwer ki nou mete dan, ki koumans dan bann match de United. Mo panse ki azordi, nou kapav fer enn bon match e esperon ki tou bann zwer ki'nn perform la kont Villa, sirtou defansivman, nou ti meyer, me seki mo swete ki nou, azordi, nou risk skore, ki nou pa pran bann boul ki pou tap lor bar e ki nou kapav trouv Højlund ou mem Garnacho, ki nou ena boukou lespwar lor li e nou espere ki azordi Garnacho pou skore, pou met enn gol. To lor mute, Nawez. Yes, sorry. Saoud, Bruno Fernandes, mem Salim inn dir li inpe pli boner, ki pa konpran so zwe sa sezon la, nou trouv tou match vini, Bruno Fernandes, li pe zwe mem. Zordi, ankor enn fwa, li pou zwe, zedi li sispann, e ki, mo les twa koz inpe lor Bruno. Sur le line-up, to kone, se inpe mem tip de line-up ki nou pe tourne. Me mwa, mo ena kanmem trwa pwin dinterogasion ek sa line-up la. Premie pwin dinterogasion, to'nn dir li, e mo ti rat Salim an parti taler la, li'nn dir li lor Bruno. Mo konpran se le kapitenn e tou, me nou'nn ariv setiem match de la sezon, san parle an Erop, me Bruno Fernandes, se enn fantom total. E eski pa ti bizin rekonsider li? Mwa, pou to dir, Nawez, plizier fwa mo'nn dir li, e ena fwa, limit mo inpe abwaye. Sezon dernie, mo ti pe fer li pou, kouma nou kamarad marokin apel li, milie de terin? Amrabat. Amrabat, to kone twa, mo'nn bien manz to lavi ar sa, me kan nou met li le kat, sink dernie match, nou trouv le rezilta. E mwa, sa sezon la, mo poz mwa lakestion si a enn moman done, nou pa ti bizin zwe plito ranplas Fernandes par Zirkzee, ki dekros boukou, e limit nou bizin enn 4-4-2, me avek enn deziem atakan ki plis an nimero 10, ki dekrose, ki partisip o ze. Mo ti anvi trouv sa, me vwala, nou pankor trouv li e mo pa krwar Ten Hag pou fer li. Sa se mo premie pwin. Mo de zot pwin sur le line-up, se malerezman Amad Diallo, se ke garson la, li fer enn bon match, apre li retrouv li de match, li pa lor terin, li pou revini enn match, li pa resi gagn vre run in the team, ki pou mwa bien tris pou li, kontrerman a dot zwer kouma par exanp Rashford, ki'nn gagn bann run, Antony, pa enn moman, inn gagn vre run, me Amad Diallo, malerezman, se pa le ka. Mo trwaziem pwin, sa se enn mister. Mo konpran kifer sa match la, li pa pe zwe, parski par rapor a so match Lourougwe, li ti sorti ver lafin, mo krwar petet enn ti little knock, me Ugarte la, kouma dir, pou mwa, pe vinn enn lot mister sa, hein. Enn lot zwer ki nou'nn aste an dizan enn ta zafer ki ti ena par deryer, li pou pran plas Casemiro, se nou lavenir, me li pankor zwe mem preske ditou. Me to pe koz Ugarte kanmem, li pe zwe full match, Uruguay, li pe perform, e nou dir Sid Amerik laba, se fizik, se pa kouma dir, li pe al zwe dan Lespagn, bann football dan Lerop, non, me nou pankor konpran. Kifer? Me, Nawez, se inpe mem zafer ki ti arive ek Amrabat sezon dernie. Pa bliye, Amrabat ti vini, li ti koumans zwe debi de sezon, li ti zwe aryer gos, parski, be, nou pa ti ena aryer gos. Finalman, li pa ti fer bann bonn performans, ti ena bann erer. Apre, li ti blese. Kan linn revini pandan sis, set match, linn sur le banc, kan nou pa ti ena okenn nimero 6 dan lepok, dan lekip. Mo ena zot rapel Casemiro ti pe zwe an aryer santral, ti ena Eriksen e Mainoo ti pe zwe an milie de terin. Nou pa ti ena enn nimero 6, me Amrabat ti lor ban mem. E lerla, lafin sezon, kan linn gagn so sans, linn fer seki bizin. Me seki mo pe rod dir, se ke Ugarte, pou linstan, it's the same pattern. E mo pa konpran. Mo pa konpran vreman. Mesie, mo fer enn ti tour dan le chat, mo bien deles bann dimoun ki pe comment partou laba. E nou ena Tangavel pe dir Alvaro Fernandez kapav pou retourne swa an zanvie ou lot sezon par rapor a nou problem aryer gos. Nou ena Nasser pe dir sa ti zenes ti zwe aryer gos la, li pe koz de Amass. Pre-sezon, ki'nn ariv li, sa Erik ten Hag mem bizin vinn reponn sa. Kifer Amass pa pe gagn sans dan lekip premier? Kifer kan nou pe zwe kont bann ti lekip dan League Cup, tousala, kifer pa pe met li zwe? E kifer pe pran Collyer, pe met aryer gos, kan nou zwe kont Barnsley, pa met li zwe? Sa, se Erik ten Hag mem, mo panse, bizin vinn reponn sa kestion la. E li pe paret ki Ineos pe fer Erik ten Hag konfians, petet he's the chosen one, seki Lomes pe dir. E avek sa line-up la, mo pa trouv drol pou enn defet zordi, seki Sinan pe dir nou, kifer pe persiste avek sa line-up 4-2-3-1 la. Vwala. E Jérémy Laïda, kamarad de Saoud, pe dir nou, United, 18em atak sa sezon la. Se vre, 18em atak sa sezon la. Kanmem, kanmem, hein, mesie. Nou ena Riyad pe dir, ena enn rapor ki'nn paret dan lasemenn ki dir ki Bruno ti deza dekouraze ek leta United, kot pa pe progrese, ek board inn konvink li pou reste, setadir pou so renouvelman kontra, hein. E board inn konvink li pou reste e li'nn donn li enn gro saler. Ki zot pwin de vi lor la? Se enn kestion interesan. Pa bliye, mem Pogba e Lukaku inn fer de mem zafer dan lasemenn. E nou kapav koz lor la, nou, Zakaria, pou mwa personelman, mo ti dir zot ke Bruno Fernandes ti renouvle, se te pa le swa de Erik ten Hag, se te le swa de Ineos, parski zot pe gard bann zwer pou prosenn lantrener. Zordi, to panse sa zistifie, Zakaria? Bruno Fernandes, pou mwa, li enpe mister. Kifer mo dir zot, parski kan li fer bann performans koumsa depi koumansman lasezon ase, bon, zis pa dir katastrofik, nou dir li pa bon plito. E nou tou pe dir, li bizin pa zwe, li bizin sur le banc. E a sak fwa ki Ten Hag pa met li zwe, nou kritik Ten Hag, nou football pa bon. Alor, nou pena koumsi enn final decision, kouma nou dir. Eski kan nou pou tir Fernandes, eski lapersonn ki pou ranplas li la, eski leze pou sanze? Kouma dir Saoud, nou pou esey met Zirkzee dan leplas de Fernandes, me pou nou konn sa, fode nou esey li. E Ten Hag, li pa pran le risk, se sa le problem. To pran enn risk, enn match, arive nou fer enn draw, nou fer enn defet. Me la pou sa, nou fini gagn defet dan sa sezon la. Me le problem, se ki nou pa eseye, nou pa tante. E pou bann lezot zwer, li fer li, kouma Rashford, Rashford dan so peak enn match, to tir li lot match. E kouma li pe dir, Amad fer bann bon debi de sezon, apre nou tir li. Me poukwa li pa fer sa avek Fernandes? Se vre, se le kapitenn, petet dan le vestier, pou ena de bann ti bizbiz, me malerezman, le team an premie. Se pa Fernandes ki an premie. Fernandes, se le kapitenn, wi, me le trik pli inportan, se lekip. Lekip bizin avanse. E mo panse zedi nou pou gagn enn apersi, parski zedi li sispann. E mo panse zedi nou pou gagn Ugarte, seki pou titiler, parski Mainoo osi ki blese, sa osi ki mo panse enn erer, ki nou tro fors so konsey de zwe ki li zwe depi sa sezon dernie. Me Fernandes, mwa, mo dir, enn mister, a sak fwa kan li zwe pa, li pa zwe bien, nou dir, bizin tir li. Me mo remarke kan nou pa met li zwe, nou fer remark ki nou pena kreativite. Alor, mo res enpe dan le milie. Mo pena enn final decision, mwa osi. Wi. E to pe koz Mainoo, nou ti pe bizin abord sa topik la, Zakaria. Yassine, nou trouve ki Mainoo inn et itilize boukou de fwa par Erik ten Hag, par la seleksion anglez. La, nou trouve ki nou gagn enn zwer ki tre zenn, me pe koumans blese, so zenn az, to panse, la osi, nou ena enn move zestion, e kan nou get sirtou le nomb de blese, hein, la, nou trouv Maguire blese, Mainoo blese, Yoro, bon, li ti blese, sa, se te enn aksidan. Shaw ankor blese, Malacia, Mount inn reblese. Ena enn move zestion kote fizik de bann zwer, selon twa, Yassine? Wi, li bien, ofet, bann nou, kote linfirmri, nou pe gagn boukou bann blesir. Wi, se enn move zestion de nou bann zwer, me selman bann blesir osi, nou pa kapav fer enn fason kot li pa, ninport ki zwer kapav blese, me selman la, mo panse la, seki pe finn kre sa sitiasion la, se plis se akoz nou pe zwe, nou pe tro itiliz Mainoo, e sirtou kan li finn zwe dan lekip Angleter avek international break an lekip nasional, ek sa, malerezman, li finn blese, ek azordi nou pa pe gagn li. Me, wi, bann zwer kot nou ena bann, kot nou ti ena osi bann zwer ki koumsa, kot zot ti pe vinn avek bann bon performans, apre bann zwer la blese, be la li retourn ankor, li bann mank defektif, ek sa li zwe enn tipe kont lekip, nou pena ase bann zwer disponib ki kapav amenn bann performans. Ek la nou pou oblize koumsi atann ki nou bann zwer ki nou bann la, zot perform e amenn rezilta. Li vinn enn gro presion lor bann zwer ki pe zwe. Mesdames et messieurs, sorry. Mesdames et messieurs, nou a 6 minit avan match koumanse. Alor, avoy nou zot prediksion dan le chat. Saoud, to ena enn lot rezon, twa, kifer tou sa blese la, ou zordi, ankor enn fwa, nou bann preparater fizik pe fayir de zot tas? To kone, li konplike, Nawez, pou nou, nou reponn de lexteryer, parski nou pa dan le day-to-day de lekip. Nou pa kone training kouma pe pase, nou pa kone intensite training kouma pe pase. Wi, to ena indeniableman, to ena bann zwer ki pli frazil ki dot zwer, sa se lanatir. Me anmemtan, kouma training pe pase, li inpe konplike. Pou nou, nou kapav zize de lexteryer, eski training tro hard, pa ase hard? Mo bliye ki Sana, par kont, dan enn interview pa tro lontan, ti dir ki an training, nou bann zwer perform tre bien. Si zot ti kapav repet sa dan match, ti pou siper interesan. Difisil mo dir twa plis desi, me par kont, seki indeniab, seki nou pe regard bann zwer ki blese. Ok, Mount li blese toultan li, me ki Maguire, se pa tro enn zwer ki prone a injuries. Mainoo, sezon dernie, li fer preske enn full sezon kan li retourne depi so blesir. Pou mwa, le ka Mainoo, an 2 minit, se ke se enn zwer ki nou net overutilize, sirtou li bizin zwe Leuro. Tousala pa ed li. Alor, se enn zwer ki, malerezman, si pa zer li mintnan, nou kapav bril li sa. Difisil vreman, onetman, de reponn, Nawez. Nou bizin gagn bann info intern, mo kone to ena bann kontak laba. Nou ena Misie Moustas isi, petet to konn Misie Barbu laba ki kapav donn nou bann inside information. Nou trouv, mo panse zot tou koumans devan zot televizion, kameramenn pe sey get an direksion kot bann board asize, pe gete si trouv Sir Alex Ferguson, e ziska prezan, mo pankor trouv Sir Alex Ferguson de stad pou sa match la. E mo panse, bann la pa anvi kone la, si, eski Sir Alex Ferguson pou vinn get match. Mo espere ki sa osi, zot pa bann li, hein, pou get bann match. Depi donn li tiket. Depi donn li tiket. E sirtou ki ena enn stand an so nom dan Old Trafford. Ouais. Sir Alex Ferguson stand. Non, me pou interesan, kouma Salim dir, eski pou ena bann bandrol, Sir Alex, support Sir Alex, mo panse nou pou swiv sa de pre. E misie, rapidman, mo trouv Jérémy Leda pe dir 3-2 United pou gagne, mo trouv Akshay pe dir 1-3 Brentford, prepar zot dan forum avek Akshay. Ena Sanjay pe dir 3-1 United pou gagne, Manesh Bling pe dir 2-1 United, Jérémy Leda 3-2, mo dir zot, nou ena, voilà, inpe bann pronostik, hein, bann zwer pe mont lor terin. Yassine, donn nou to pronostik, to man of the match, pou ena zordi, hein. Mwa, pou match zordi, mwa, mo rezilta, 2-1 pou United. E nou ena enn ti problem de koneksion avek twa, Yassine, mo panse to dir 2-1 Manchester United pou gagne. E Zakaria, 2-1, ouais. Pronostik? 2-0. 2-0 United, man of the match, Garnacho. 2-1 pou Manchester. Nou ena enn ti sousi koneksion avek Yassine, li pe dir nou 2-1, Manchester pou gagne. Zakaria pe dir nou 2-0. Tangavel pe dir nou 0 bandrol ziska ler. E kot nou pe prepar enn ta bandrol, ti kapav avoy enn de laba. E Saoud, enn pronostik ar twa? Zis tre vit, Nawez, Zakaria ti mansionn sa taler la, mo anvi gete si Ten Hag pou rezwe so sistem kot pou avoy Dalot milie terin mintnan sur le kote drwa. E nou trouve sa sistem la inn koz boukou de fay, parski kan Dalot ti dan gos, boukou gol nou ankese ki'nn pas dan kote gos la. Nou gete zordi si fer li kote drwat. Deziem pwin rapid teknik, nou kone sa sistem la fer ki nou pena okenn overlapping bann elie, e se sa ki mo panse enn parti bann koz ki fer nou pa pe met gol, nou preske pa met gol sa sezon la. E pou fini, si li pe gard sa sistem la parey, be pou mwa, mo panse United pou gagne, me li pou enn ti 0 dan ladouler, kouma dir. E pa expect overlapping avek Martinez zordi. Be, wi. Me ase, anplis, imazinn twa si avoy Dalot milie terin, kote drwat la osi, to blok so overlapping. Wi, wi. Wi, me football modern, pena overlapping, ena inlapping, pa kone si kapav servi sa term la, li existe sa mo la. Be, nou get sa, hein, mesie. E vwala, mo trouv Lomes pe dir nou 4-0 Brentford, Riyad pe dir nou 1-1, bann pronostik bann fan sa. E nou pou retrouv zot zedi pou le match. E wi, fas a Fenerbahçe, se Mourinho ki lantrener laba, e san Bruno Fernandes, mesie, bonn sans. Bon, zis Ten Hag, mo fini koumans tranble pou sa match la. Parski nou ena zis 2 pwin. Zordi? Pardon? Mwa, mo pronostik zordi, be, nou pou bizin gagne, mo panse nou pou bizin gagn viktwar konvinkan, 2-0. Si an ka de non-viktwar zordi, mo panse ki petet pou le dernie match de Erik ten Hag zordi. Vwala, match pe koumanse, mesie. Nou retrouv zot zedi pou le match fas a Fenerbahçe. Nou pou live apartir de 10 er mwin 15. Ale, bon match, bye bye. E ankor enn fwa, dezole a Yassine avek Zakaria ki mo'nn met zot an atant akoz nou gagn Salim Bengali pandan Non, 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 okontrer. vintenn de minit, me nou gagn li apre enn lepok e se enn star. Se enn plezir, okontrer. Se enn plezir, nou gagn Salim. Enn star internasional, alor nou bizin respekte. Mersi. Ale, bye bye. A biento. Ale, bye. Bon match.